Voilà comment la première sirène est née. Dans un village baigné de soleil et bordé par un grand fleuve scintillant, naquit une petite fille prénommée Yukulite. Elle était l'unique enfant de ses parents, un jeune couple pété de la Côte d'Ivoire qui avait longtemps désiré avoir un enfant. Dès sa naissance, Yukulite fut chérie comme le plus précieux des trésors, mais elle était très capricieuse et obstinée. Quand elle voulait quelque chose, rien ni personne ne pouvait la faire changer d'avis. Et même si ce comportement faisait très peur à ses parents, ils essayaient de profiter au maximum de leur enfant. Les années passaient et quand la belle Yukulite eut atteint la majorité, elle était aussi belle qu'une fleur de nénuphar avec un sourire qui illuminait le village. Mais elle avait toujours ce petit défaut. Elle était très têtue. Un soir, à l'approche de sa 22e année, sa mère la fit asseoir et lui dit « Yukulite, ma chérie, il est temps de penser au mariage. Les jeunes hommes du village sont charmants et travailleurs. » Mais Yukulite secouait la tête. « Non maman, aucun d'entre eux ne me convient. Je veux un homme parfait, un homme sans aucun défaut. » Les prétendants venaient de loin, des hommes courageux, des hommes gentils, des hommes riches. Mais Yukulite trouvait toujours quelque chose à dire. L'un était trop bruyant, l'autre pas assez grand. Le troisième avait un rire qu'elle n'aimait pas. Ses parents soupiraient, ne sachant plus quoi faire. Un jour, alors que Yukulite était assise au bord du fleuve, songeant à son homme parfait, un homme d'une beauté éblouissante apparut. Il avait une peau douce comme le satin, des yeux profonds comme l'eau du fleuve et un sourire qui faisait fondre le cœur de Yukulite. Waouh, l'eau beau, elle n'avait jamais vu un homme aussi beau et aussi parfait. « Bonjour ma future épouse, dit-il d'une voix mélodieuse. Je suis Nyumanei et j'ai entendu parler de ta requête de perfection. Il me semble que je suis l'homme que tu attendais. » Yukulite fut étonné. Il était grand, fort, doux, sage et ne semblait avoir aucun défaut. Elle passa de longs moments à discuter avec lui chaque jour au bord du fleuve. Le gars là savait tout. Il connaissait les secrets des plantes, les chants des oiseaux et même les mystères des profondeurs. Il la comblait de compliments et d'attention. Il lui offrait même des perles irisées et des fleurs aquatiques. Yukulite devenait de plus en plus amoureuse de Nyumanei, qui battait la chamade à chaque fois qu'elle le voyait et ses pensées étaient remplies de son image quand elle était loin de lui. Pourtant, une petite peur commençait à grandir en elle, les murmures des villageois. Oui, elle croisait tout le temps son prétendant au bord de l'eau, alors qu'il y avait une légende sur le génie silure du fleuve, et tout cela résonnait dans son esprit. Elle sentait que Nyumanei était différent, trop parfait pour être vrai. Mais bon, tu connais, c'est Yukulite. Elle voulait voir pour croire et elle ne comptait pas laisser son prince charmant lui filer entre les doigts. Elle est donc partie à leur rendez-vous habituel un peu plus tôt. Mais ce qu'elle ne s'attendait pas à voir, c'est un gros poisson en train de se transformer en son prince charmant.